Waalaikumsalam. Pak Yudi, halo, Pak. Ah, iyo, Bu. Pak, Ibu buekan aia lu. Jan repot-repot lah, Bu. Ndak marepotkan gai doh, Pak. Ah, kalau itu aia putiah aja, ndak ado, Bu. Jan sibuk-sibuk kan. Maaf, Pak, ndak sangajo. Iyo, Bu. Pak. Ndak baa. Deh, basah bana, Pak, ah. Iyo, Bu. Ndak usah, Bu. Bia Pak sajo. Yo, maaf bana, Pak, ah, ndak sangajo Ibu doh, Pak. Iyo, Bu, ndak baa, Bu, santai sajo lah, Bu. Tunggu santai yo, Pak, Ibu ganti aia ni. Jadi, Bu. Ibu caliak-caliak IG Apak, ah, acok Pak nanjak kironyo. Acok ndak lah, Bu, tapi lai pernah lah, Bu. Pak ajak lah Ibu pai nanjak, Pak. Yo, aman tu, Bu. Talok di Bu dah. Tu aman sini tu, Pak. Iyo, Bu. Salah cari waktu dulu, Bu. Jadi, Pak. Dari tadi carito lah, Pak. Minum lah, yo, Pak, lu, Pak. Jadi, Bu. Bu nak minum? Ha, lanjut lah, Pak. Bu. Dah, Bu. Kama lai ko, Pak? Turuik deh, Bu. Ndak jauah apo lah. Latihan lah, Bu. Caliak dek Bu tu, awannyo. Mantap kan? Sajuak mato mandangnyo, Bu. Deh, itulah, Pak. Masa Ibu dek taragak nak naiak gunuang? Aman tu, Bu. Tu mangko dek Bu. Yo, Pak ajak Bu puta-puta kampuang dari tadi, eh. Yo, bia taratiah lo fisik Ibu, eh, di-tes fisik Ibu. Ko siap ko? Sampai siko, Bu, nanti kati lah. Lai kuaik je, Bu. Alah, lai, Pak. Nah, langsuang jalan tu. Dulu, Bu. Baranti dulu, Bu. Ah, siko, Bu. Lanjut, Bu. Duduak, Bu. Panek nah, Bu? Iyo, Pak. Lai ndak a kaki Bu tah? Ndak baa doh, Pak. Oh, iyo. Ko ado minum ko? Ko, minum lah, Bu, lah. Buka. Mode ko pandakian, Bu, ah. Ko di kampuang lo, ah. Lah yakin Ibu ka gunuang ko? Nah, insya Allah Ibu yakin, Pak. Iko mungkin dek kurang olahraga se nyo, Pak. Mangkonyo mode ko. Cubolah dek Bu lo, ah. Yo, iko nyo risikonyo gadang, Pak. Iko mbok-mbok Ibu, ah. Kalau ndak tabiaso kan, payah, Pak, dek Ibu. Jadi, Pak. Jadi, ariak ka barangkek jadi ka gunuang, Bu? Bapak atur lah waktunyo, Pak. Ibu nuruik se, Pak. Ah, gitulah. Oh, ndak bisuak bialah Apak cubo datang ka rumah Ibu. Kalau ndak bisuak ciek lai, berarti sahari sudah Apak ngecek ka gaek Bu lah. Pe datang Apak ka rumah Bu lu. Jadi, Pak. Siap lah, Bu. Lah, pulang lah, Bu. Hari lah sore dah, Bu. Bisa. Woi, apa tu, apo? Main sama urang. Eh, Sopi. Alu salah tu rumah-rumah awak nyo. Mangalo tu tegang bang masuak. Oh, dia pasal jago bang caliak. Wih, makin ceria ni bak mah. Sajak-sajak baa dek bang ko? Emang abang kiro iko pantun atau puisi? Ndak pantun cek bang doh, samanjak. Oh, samanjak je jaleh lah bang. Bagarah nyo. Sa ndak ngarati lo tu. Samanjak a dek bang ko? Tu mah, samanjak tu, tu ah. Samanjak Pi dakek jo yang di IG bang kecek ka Pi tu ah. Siapo tu ah? Bang Yudi. Masa Pi susah ndak tahu lo? Oh, susah polos lo Pi mah. Oh. Tantulah iyo dek bang. Oh iyo, Pak Yudi tu elok urangnyo ndak bang? Eh, iyo. Kualah lo mah. Lah pasti. Pak tu yo lumayan lah elok. Patuik lah mah yo. Bang patuik-patuik Pi kini yo, lah makin glowing yo lah. Semanjak-semanjak lah. Yo baliak juo yang tadi, semanjak yang tadi tu ah. Lah sabara jauah Pi jo nyo kini. Tanyo lo bang je ah. Ndak ado doh. Nah, ndak ado baa ko Pi se lah. Lah grogi ngecek jo bang kini ah. Ndak bantuak biaso Pi kini tadi. Ndak gitu doh, Bang. Ndak usah lah bahas-bahas jo itu lai. Iyo, iyo. Lupo, Bang. Sorry, sorry. Itu yo privasi tu, Bang, yo. Sorry, ya. Yo, ndak baa doh. Oh, iyo. Tapi 2 hari lai ka pai nanjak deh, Bang, yo, buliah. Ah, lah nanjak se, Pi. Kama Pi nanjak? Rencana ka Gunuang Talang. Gunuang Talang. Bilo 2 hari lai, yo? Ha, kan Bang lai PKN. Yo, Bang, kalau lai ndak ado alasan, Pi, ah. Kalau lai ndak sibuk, kalau lai ndak ado karajo, kayak ko, ah, Bang usaha pai jo, Pi. Aman jo. Eh, Pi ko muncuang lah asam lah, so, Pi, ah. Ndak ado kayak kopi tu, Bang. Mangalo Pi yang kambuekan, juo lah dak Bang, rumah Bang surang mah. Alah, baa punyo adiak pun cuko. Abang kan lain lo bawa minum mah. Minum mah, Pi, ah, Pi, ah, dak ado isi lah. Rasam muncuang mah, bueklah Bang kopi aja. Eh, ndak gitu doh, Pi. Pi pai lu. Eh, ya. Pai nyo urang suruah buek kopi. Adiak ko. Jadi, cak lelo leh. Caritolah, Pak, tanang-tanang se, Pak, dari tadi mah, ado masalah, Pak? Eh, ndak ado doh, Bu. Ah, carito deh, Bu. Yo, dari tadi, Pak, caliak an ai diam-diam se. Ndak ado doh, Bu. Kok diam-diam se, Pak? Apo Apak ndak nyaman samo Ibu? Kok tumben Ibu nanyo kayak gitu, Bu? Yo, Apak nyaman ndak? Nyaman, Ibu. Yo, Pak, madoklah ka siko, ah. Ah, lah madok, Bu, ah. Jadi giko, Pak, jujur. Sabananyo Ibu nyaman bana samo Apak. Apak janji kan, akan salalu ado untuak Ibu. Pertanyaan Ibu lai ko dalam bana, Bu. Yo, jawek se, Pak. Pak nyaman ndak? Iyo, Bu. Pokoknyo salagi ado waktu, Apak ka salalu ado untuak Ibu mah. Kalau kito lah samo nyaman, Pak, baa kok ndak jadian se, Pak? Nyo giko, Bu, ah. Nyaman lai, Bu, ndak bisa lo dijadian alasan untuak kito pacaran, Bu. Apo lai wak pun baru kenal, Bu, eh. Kini giko jo lah, Bu. Kito jalani ajo lah dulu. Ciek lai dek Ibu kan, nyo sagalo sasuatu yang taburu-buru dek Ibu, eh. Apo lai dipasoan, hasilnyo ndak ka rancak, eh, Bu. Tu, yo, Ibu kan tahu deh. Beko, Ibu, pokoknyo intinyo, Ibu paik-paik nah lah ati Ibu tu. Tanyo nah lah ka ati ketek Ibu lai. Nyo beko, Bu, dijalani kaja-kaja mandeko di gunuang ko atau di ma pun lah, rayuannyo atau halangannyo banyak nyo beko, Bu. Eloklah kito bakawan, ndak? Tapi Pak janji kan? Janji ado, Bu. Dek, tu salahnyo Pak, ah, tapi janji salalu ado untuak Ibu. Kalau itu insya Allah lah, Bu. Sip. Lah masak, Bu, makan lah. Alah, Pak, masak lah, Pak. Nah, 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 nah. Ah, iko mah. Oh, tujuan awak datang ka siko tu mah kan. Sopi kan taragak pai ka gunuang jo, Pak. Iya. Nah, jadi tu awak minta izin ka Ama ka siko, eh. Iya. Yo, lai Ama izinan nak untuak Sopi pai samo awak ka gunuang kan. Iyo, kalau Ama izin deh, lai. Cuma di ma dijapuik dulu, di ma dijapuik yo antaan ka tampek deh liak. Ah, jago diri elok-elok. Ah, iyo itu pasan Amanyo, gitu. Kalau untuak manjago kaparcayaan tu, insya Allah lah, Mah. Awak, yo, dari ya namo mah. Tujuan yo cek pandaki gunuang ajo nyo tu. Insya Allah ndak lo ka macam-macam lah, Mah. Iyo, iyo, ndak ada gitu. Samo-samo jago diri gitu. Iyo. Samo. Yo, nah, itu lah, Mah, hari lah malam, Mah. Baliak lah, Mah. Jadi bisuak mungkin siang insya Allah pai, Mah. Ah, jadi. Elok-elok je, ya. Tadi Sopi lagi tahu deh. Iya. Nah, lah, Mah. Baliak lah, Mah. Elok-elok ya. Ya, Mah. Ayo, Bu. Langsuang jalan lah, Bu. Agak baparak ati, Bu, siko. Tapi agak gunuang lah. Malam lah, Bu. Dingin ah, Bu? Lah, Pak. Nak dalam duduak, Bu? Siko rancak pamandangnyo, Pak. Atau ado lah abang ganteng situ, Pak. Lah abang ganteng. Iyo. Ganteng-ganteng se abang siko, Pak, ah. Jadi apak nan ganteng tu. Lain yo, Pak. Iyo, ai. Ndak pakai jaket ko, Pak? Jan, Pak. Pak, jan lah makai, ndak baa doh, Pak. Kalau untuak ibu, angke indak. Tu, Bu. Makasih ya, Pak. Ya. Dek ibu pakai tu, Pak, ah. Di apak lah kadinginan, Pak, ah. Ndak ado dingin ah, Bu. Angek, Bu. Apolai di sampiang ibu, eh. Nah, serius tu, Pak? Serius, Bu. Terima kasih, kalau di sampiang ibu, nah. Ibu dah panek udah tu, Ibu. Sampiang caliak-caliak tu ndak sanda lah ka apak. Jan, Pak. Sagan lah ibu di urang. Awak kan nak manga-manga basanda mah. Katiko apak alah mulai nyaman samo ibu, tapi iyo bantuaknyo ibu labiah nyaman di urang lain, Bu. Sanda siko, Bu, ah. Maaf yo, Pak. Jujur, ibu binguang pulo jo raso ko. Batua kato apak, nyaman ndak cukuik untuak kito pacaran doh. Janlah adiak salah manyangko, tiado niaik untuak mambuek luko. Iko ujian cinto untuak kito baduo. Cinto kito nan lah basangketo. Jadilah, Bu, bantuaknyo ado yang labiah bisa mambuek Ibu bahagia. Bia apak yang mangalah, Bu. Pak Puji, iyo lah serius kan Pak Puji samo Ibu? Serius apo tu, Bu? Tu apo maksud Pak marayu-rayu Ibu patang tu? Ni wak jalan samo Ibu yo. Rayu-marayu di gunuang tu alah biasonyo, Bu, supayo baa awak bisa akrab se. Barati lah salah manyangko Ibu mah, Pak. Lagian kan ado Pak Yudi mah, Bu. Wak caliak nyo satulus samo Ibu. Antahlah, Pak. Ndak tahu pulo Ibu lai doh. Kini tasarah Pak jo lah. Tapi kalau untuak kawan Ibu tu, awak siap jadi kawan Ibu. Jadi, makasih banyak yo, Pak, lah namuah jadi kawan Ibu di bidang patang ko. Oh iyo, sako ka undang awak yo, Pak. Tasarah Ibu se lah, awak dulu. Apak siap jadi kawan Ibu, kan? Janlah adiak salah manyangko, tiado niaik untuak mambuek luko. Yo, Bu. Hah? Ka manga, Bu? Oh. Adi, Bu. Tunggu nta, mandi, Pak, kalau boleh. Iyo, iyo, tambah terus. Ah, lalu. Yo, salam. Lah lamo nunggu, Bu? Lumayan, Pak. Ndak bisa lamo dari itu lai. Ko tadi ado ampia malantak anjiang tadi, Bu. Oh iyo, ado a, Bu, dek Ibu suruah Apak siko. Yo, Apak, Ibu telepon ndak Apak angkek, Ibu chat ndak Apak baleh. Jadi iko janji Apak yang Apak kato-katoan ka Ibu tu, yang selalu ado untuak Ibu. Berarti salamo ko Apak pura-pura nyaman samo Ibu. Jadi, Bu, sangko Apak ndak tahu, Bu. Tahu Apak nyo, Bu, kalau Ibu tu dakek samo Pak Puji kan. Pernah dek Apak nampak. Pado tu Apak pai ka rumah Ibu rencana mah. Cuman Ibu, yo, lai bahagia nampak pai main jo Pak Puji. Tu ka manga Apak lai. Tu bisuak arinyo, Bu, pai lo Apak ka rumah Ibu kan. Jan Ibu mikia Apak yang lah mailang jo dari kehidupan Ibu kan. Pas Apak sampai di rumah Ibu, Apak telepon Ibu kan. Cuman Ibu caliak sajo kan. Ibu asik nampak, yo, lai bahagia nampak jo Pak Puji. Baliak Apak lai. Jadi, kini alah tu, Ibu yang manyalah-nyalah Apak. Pak Puji baa dek Pak ko? Lah jaleh Ibu ndak ado hubungan a nyo samo jo Pak Puji tu. Masalah telepon Apak yang ndak taangkek di Ibu waktu tu, yo Ibu minta maaf. Kalau masalah itu tu, Bu, lah Apak maafan yo, Bu. Ndak ado dek Apak panjang-panjang lah, Bu. Yo, kalau mang Ibu ndak ado hubungan samo Pak Puji, cuman bakawan jo Pak Puji nyo, yo, samo Apak elok lah bakawan lah, Bu. Cek lai dipasuan dek Bu, ndak lah bisa doh, Bu. Ibu tanyo nah lah ka ati ketek Bu tu kan. Elok lah kito bakawan, Bu. Dipasuan dek Bu pacaran kan. Yo, biko jan ka basangketo juo cinto dek nyo, Bu. Jadi, labiah elok bakawan. Baa manuruik Ibu? Tapi, kito tetap bakawan elok kan, Pak? Kalau itu lah pasti tu. Nah, Bu, ka rumah Pak Puji nah, Bu. Oke, oke, naiak, Bu. Iyo, Pak. Sakalian wak singgah Bang Adit lah, Pak. Ah, iyo juo nak. Lah lamo nak sarobok jo Pak Adit lah. Tiga, dua.